إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Маршал да шуга, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Тахан оаш хьадайта хаттарашта жоп дала вай студе венав Магасера имам Мержой Адам. Адам, марша воагӀалва хьо. Маршал да. Дала беркате долда хьа хьавар. Амин, вай массане. Адам, вай Раджаб бетта чухь да-кх вай, хӀанз чакхбала гарга ба Раджаб бутт, тӀаккха укхун тӀехьа боагӀа ШаӀбан бутт ба. ТӀаккха мехкахой цхьа иштта хьайре хул-кх, цхьаволча дийшача саго марха кхабар мел ба, укх Раджаб, ШаӀбан бетта чухь цхьаволчо кхаба йиш яц цхьаккха дар аьнна оалаш. ХӀанз хаттар хьадайтача юха ШаӀбан бетта, Раджаб бетта марха кхаба йиш йий аьнна, иштта хаттар оттадаьдар. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дала вай вӀашагӀкхетар пайдане долда. Амин. Раджаб бетта чухь, ШаӀбан бетта чухь марха кхабаргахьа дукха къамаьлаш даьхкад. Къаьстта Ӏаламнаха белгалдаьккха. Цу метте сахьихь долаш къамаьл доагӀа Пайхамара цӀерагӀа, عليه الصلاة والسلام, ШаӀбан бутт Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, дукха кхоабаш хиннав. ХӀана кхоаб Ӏа аьнна цунга хаьттачул тӀехьагӀа, Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, белгалдаьккхад: нах гӀафил хул, цхьа уйла дӀаяха хул ӀамалагӀа ха я из, Раджаб бетта юкъеи Рамадан бетта юкъеи, аьнна. ТӀаккха цу къамаьла тохкам беш Ӏаламнаха йоах: Раджаб бетта чухь цар Ӏибадаташ даргахьа сомала йиш хилар белгалхул вайна. Рамадан бетта чухь къаьстта сомала йиш ма хиннабий нах Ӏибадат деш хиларгахьа. ТӀаккха цу юкъе Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, иштта хьоахадаро хьахайт, Мухьаррам беттаех бутт ба из, хьурум беттаех. Фу яхар да из аьлча, ший чухь зуламаш леладар хьарам долаш беттаех бутт ба Раджаб бутт. Раджаб бутт. Къаьстта тӀемаш леладар хьарам долаш беттаех бутт ба. Цу хьурум бетташкахьа вешта Ӏибадат даргахьа адам совдувлар тужлагӀа долга Ӏаламнаха цунгахьа дукха къамаьл дийцад. ТӀаккха дӀахо Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, цу хьадисагахьа белгалдоаккх, цу шера яь йолаш йола Ӏамал айю ха я из. ТӀаккха сай Ӏамал айяр деза сона, аьннад цо, Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, сай марха кхоабаш волаш. ТӀаккха Раджаб беттагахьа Ӏаламнаьха къамаьлага вай хьежача, кхаь мазхӀабагӀа боагӀаш болча Ӏаламнаха, имам ШафиӀий мазхӀабага, Малик мазхӀаб, Абу Хьанифат мазхӀабагахьа хьабоагӀаш болча Ӏаламнаха маьлехь да йоах, нагахьа санна Ӏа Раджаб бетта чухь марха кхоабе. Маьлехь да хьона. Ахьмад бин Хьанбал мазхӀабагахьа къаьстта из бӀарчча бутт кхабар карахӀат да, эрсий меттала аьлча, нежелательно да, аьнна къамаьл доагӀа. Амма бакъда из карахӀат хилар дӀадоал. Нагахьа санна цо Раджаб беттагахьа цхьа ди мукъа дохадой, цӀи кхоабаш дути. Е цунца цхьаькха бутт хьатӀакхоабе. Масала, Раджаби ШаӀбан, цунах ШаӀбан хьатӀатехаб цо, хьатӀакхаьбаб цо из. ТӀаккха Ахьмад бин Хьанбал мазхӀабагахьа вай диллача тӀехьа из карахӀат хилар дӀадоал цунна. Е малагӀа цхьа ди ца кхоабаш дитача карахӀат хилар дӀадоал цунна. Амма бакъда вешта кхаь мазхӀабагахьа, къаьстта вай ШафиӀий мазхӀабагахьа, мустахьаб долча белхаех, маьлехь долча белхаех болх ба из Раджаб бетта чухь марха кхабар аьнна хьоахадаьд. ХӀана аьлча мархагахьа Ӏам долаш дола далилаш даьхкад. Из фу яхар да? Из ший моллагӀа хана чухь марха кхабар, Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, кхаба мегаргдоацаш дола денош вай йистера даьккхача, кхабар карахӀат долаш дола денош, цхьацца пӀаьраска ди хьакъоастар, шоатта ди хьакъоастар, е кӀиран ди хьакъоастар карахӀат долаш да-кх. ДӀахо долча деношкахьа марха кхабаргахьа Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, къамаьл белгалдаьккхад: Даьла духьа из марха цхьа ди кхаьба волаш вола саг, 70 шера бахьал болаш болча наькъагӀа Дала цун юхь жожагӀатенах гаьна йоаккх. Эрсий меттала аьлча, на 70 лет бахьал болаш болча наькъа жожагӀатенах цун юхь дӀагӀайнайоаккх. Иззал деза да марха яхаш дола Ӏибадат. ТӀаккха из марха яхаш дола Ӏибадат вайна эггара дезагӀа дар мархий бетта чухь кхабар да. ДӀахо цун тӀехьа оршот, ера, дӀа айямул-бийд оал царех, бетти бутт биза болча хана, 13-гӀа, 14-гӀа, 15-гӀа денош да-кх из бетти бутт болча хана. ТӀаккха уж денош, дӀахо Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, цхьаккха, цхьацца ший хьадисашка белгалдаьккха деношкахьа из марха кхабар деза хиларгахьа шоллагӀа доагӀа. ДӀахо цӀена Ӏамал яр. МоллагӀа хана чухь вайна карт теха яц марха кхабаргахьа. МоллагӀа хана чухь саго марха кхаба йиш йолаш да, тхьовра аз белгалдаьккхар, юкъера даьккха денош мел доацар. Из бахьан долаш Раджаб бетта чухь кхаьмаца хьабоагӀаш болча Ӏаламнаха марха кхабар маьлехьа да шоана аьнна хьоахадаьд. ШаӀбан беттагахьа Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, марха кхоабаш хиларгахьа дукха къамаьлаш даьхкад. КӀезига мара ца дуташ цо марха кхоабаш хиннад аьнна. ДӀахо беррига ШаӀбан бутт марха кхоабаш хиннад аьнна. Цунгахьа Ӏаламнаха къамаьл даьд, беррига яхачох ловш дар а, кӀезига мара ца дуташ, дукха мел йола ха цо марха кхоабаш хиннад аьнна Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, из хьоахадаьд. ШаӀбан бутт цу тайпара безача беттаех бутт ба Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, марха кхабарца, ший марха кхабарца белгалбаьккха болаш болча беттаех бутт ба. Амма бакъда, цхьаькха цу ШаӀбан беттагахьа вайна массанена долаш дола хьал малагӀа дар да? ШаӀбан бутт мархий бутт хилале хьалха боагӀаш бола бутт ба из. Мархий бутт хьатӀабале хьалха боагӀаш бола бутт ба из. ТӀаккха укх дунен чухь Дала сага Ӏадат мишта оттадаьд аьлча, малагӀа цхьа хӀамана саго кийчам бе безаш ва. Бе долаш дац из, хьо спортсмен вале, хьо, масала, соревнованеш вахале хьалха кийчам бе беза. Хьо дешаш вагӀе, хьо экзамена вахале хьалха кийчам бе беза. Е малагӀа цхьа хӀамана кийчам бе беза саго. ТӀаккха иштта цу тайпара мархий бутт хьатӀабоагӀаш хилча, бусалба наха цунах кийчам бе беза. Кийчам бе беза яхарчох ловш дар фуд? Салафашкара вайна хьадоагӀаш, цар леладаь долаш дола белхаш да-кх. МалагӀа да? Укх ШаӀбан беттагӀа Къуръан дешаш болча наьха бутт аьнна цӀи йоаккхаш хиннад цар. Тха дунен белхаш юхатата, Къуръан дешаргахьа дӀаболалур йоахаш. Иштта марха кхабарца къахьегаш хиннад цар. Иштта закаташ дӀалуш хиннад царна аьнна хьоахаду къаьстта ШаӀбан бетта салафаша, хӀана аьлча мархий беттагахьа миска болаш болча наха гӀо хургдолаш, шоай марха кхаба цар аьттув хургболаш. Иштта цу тайпара укх ШаӀбан беттагахьа вайна хьатӀабоагӀаш болча мархий беттан кийчам бе беза вай. Ӏа кийчам барга хьежжа, из мархий бутт дӀахьу, цунах пайда эца аьттув ба сага. ТӀаккха цу сахьате дӀа хӀанз мархий бутт хьабуллаш ба вай, хӀанз дутаргда-кх аз во хӀама. ХӀанз вулларгва-кх со Ӏамал е аьнна ца Ӏеш, хьалхе во хӀамах дӀагаьна воалаш, дика хӀамаш дарах соввоалаш, иштта дӀавахар тоам болаш да-кх бусалба сага. Даьла раьза хилва, Адам, баркал. ХӀанз вай хьоахадаьр суннат марха ма дарий, Раджаб бетта, ШаӀбан бетта хьоахадаь, кхабара деза да аьнна, маьл ба аьнна. ТӀаккха цхьа саг хул, да, хьалха мархий бетта диса денош хьатӀакхаба дезаш. ХӀанз диса парз марха укх ШаӀбан бетта, Раджаб бетта хьакхаба йиш йолаш дий, хьакхаьбача тӀехьа маьл хургбий цунна? Саго марха дитача, цунна тӀехьа декхар да. ТӀехьа хьатӀабоагӀаш бола мархий бутт хьатӀакхачале хьалха ший марха хьакхоачашде. Декхар да цунна из. Де мегадий цо из аьнна хаттар ца отташ, де дезаш ва из. Декхар ва из. Декхаре ва из, хьатӀабоагӀаш бола мархий бутт хьатӀакхачале хьалха ший диса долаш дола мархий денош хьакхаба. Цига денз цхьа дӀа нахьи доагӀа, ма кхаба аьнна доагӀа, цхьаккха марха ца а кхоабаш хьавена саг. ТӀаккха ца а кхоабаш хьавена волаш вола саг тӀеххьара ШаӀбана, тӀеххьара ах бетта марха кхаба волалу из, масала. Цунгахь нахьи доагӀа. Къаьстта суннат мархагахь да из ловш дар. Суннат марха да. Суннат марха да цунна ловш дар. ХӀана аьлча, саг марха ца кхоабаш хьавена волаш вола саг, цу сахьате марха кхаба из волавенначул тӀехьагӀа цун дегӀ кӀалдиса мег. Мархий беттагахь кӀалвиса мег из, дӀа ца кхоабаш. ДӀа ца кхоабаш. Амма бакъда тхьовра денз цхьа кхоабаш хьавена волаш вола саг. Е юкъера денош кхоабаш хьавоагӀаш ва из, оршот, ер кхоабаш хьавоагӀаш ва из. Е, масала, ШаӀбан бутт, ах бутт бицале хьалха ший марха кхоабаш, марха кхаьбад цо. КӀезига кхаьба дале, цу сага тӀехьа мегаргдолаш да суннат марха кхаба. Амма бакъда Декхар долаш долча мархагахьа хургдий из аьннача тӀа хургдац. Декхаре долаш дола хьа марха, хьа диса долаш дола, фарз мархий бетта долаш дола денош, ах бутт биса бале, ди диса дале, из хьакхабар декхаре ва. Декхаре ва, хьакхаба дезаш ва саг. Цихонца тӀера даккха. Даьла раьза хилва, Адам, баркал. Адам, тӀаккха цхьан бусалба вошас хаьттар хаттар да, хӀанз аргӀанара дар, ламаз, масала, дийнахьа цхьацца белхо вовза, машхо вовза моттиг хул, тӀаккха сарахьа, деррига дийнахьа де дезаш дола пхи ламаз хьагулде сарахьа хьаду йоах. ХӀанз из мел къа долаш да, из белгалде вайна. Уж ламазаш гулдеш дар. Дала ламаз ший ха теха йолаш даьд. Из цу ха тохаргахьа бегаш бац. Из ламаз ха вай йохийташ хилча, ламаз вай ханнахьа ца деш хилча, саго доккха долча къинойх юкъе къа ду цо. Доккха долча къинойх юкъе къа ду цо. ТӀаккха цхьаболчарна цхьа даиман вай ламазаца хоттаденна долаш дар, из хӀама цхьа дай лоархӀаш хул. Амма бакъда ламаз ханнахьа ца а деш, ламаз ха ухийташ болаш бола нах, цхьа Къуръан аят вай доаладича кхоачам хургбар-кх из: «فويل», декъаза валар да, е жожагӀате чу кийчбаь къаьстта берда ший моттиг я-кх, «للمصلين», ламаз деш болча нахага, йоах Дала Къуръан чу. «الذين هم عن صلاتهم ساهون». Уж ба уж шоай ламазагахь кӀоадаро еш бараш. Ламазагахь кӀоадаро яр яхар харцахьа ламаз дар да, цӀена ламаз хьа ца дар да. Иштта ламаз ха ухийтар да, ханнахьа ламаз ца дар да. ТӀаккха цу уж ханаш ухийташ волаш вола саг, цунна декъаза валар да цунна, е жожагӀате чу кийча къаьстта моттиг я цунна аьнна аьлча, чӀоагӀа саго цунах уйла е еза. Ламаз хьадаргахьа дукха ха езаш, дукха низ безаш белхах болх бац. Бац, да. Хьо миччахьа мара ца хилара, ламаз хьаэца, е миссел хий кура ца доагӀаш хургвац саг. Ламаз де дӀаотта, цӀена моттиг йоацаш хургвац саг. Йийца нагахьа санна, масала, лаьцача метте из воаллаш вале, кхы цхьаккха из де аьттув ца боаллаш, масала, ях аз. ТӀаккха а ламаз эцара когаметта тем дар отташ, валлахӀи, ший аьттув болча тайпара ламаз хьаде дезаш моттиг йоах. Гонахьа долаш дола хьалага хьежжа ламаза тӀера доалаш моттиг яц. Сага ший хьал да ламаза тӀера доалаш. МалагӀа да аьлча, саг эгӀавар да, валар да. ДӀахо дар цу дегӀагахьа мел долча хана, хьаькъале мел волча хана, парализованный волаш, бӀаргаш тӀехьа меттахьдала ца могаш из уллаш вале а, ший уйлаца ламаз де деза цо. Ший уйлаца ламаз де деза цо. Иззал чӀоагӀа лерхӀаме ба ламаза болх. Из бахьан долаш, масса болаш бола нах, миччахьа мара из балха ца хиларах, базар балха из вале, малагӀа организаци балха из вале, ший мел долаш дола вахар ламазаца дӀанийсде деза цо. Вай цхьацца болча наха фу ду аьлча, ший мел леладеш долча вахара ламаз дӀанийсде гӀерташ хул. Ху, ху. Кхийна дале кхийна цунна, кхийна дийца дӀа сайран хьадергда-кх аз яхар. Из чӀоагӀа харцахьа белхах болх ба из. ЦхьаькъазлагӀа белгалдоаккхаргда из. Доккха долча къинойх къа да цу дер. Доккха долча къинойх къа да цу дер, цхьа кӀезига къа а доацаш, цхьа малагӀа къа а доацаш, доккха долча къинойх тоба де дезаш, дехке вала везаш, ший ханнахьа ламаз лораде деза цо. Лораде. Ханнахьа ламаз лорадар яхар фуд? Эггара хьалха хьаэтта йолча хана из ламаз дар тожлагӀа да цун. Амма бакъда цунгахьа вайна паргӀато мишта еннай? Делкъа ламаз, масала, ха яьннай, малхбуза ламаз ха ялалца ха я хьога цун. Малхбуза ламаз ха яьннай, маьркӀажа ламаз ха ялалца ха я хьога. МаьркӀажа ламаз пхьера ламаз ха ялалца, пхьера ламаз дӀа Ӏуйра ламаз кхаччалца. А Ӏуйра ламаз малх хьалбаллалца да. Малх хьалбаллалца хьаде деза Ӏуйра ламаз. Из бахьан долаш из гӀулакх чӀоагӀа лораде деза, цу хӀаман тӀехьа бусалба нах кӀоаргало е йиш яц цӀаккха, декъаза валаре, жожагӀате чу вахар никъ ба из. Да, да, Адам. ХӀанз, масала, делкъа ламаз ший ха яьннача хана хьа ца деш, малхбуза ламаза дӀагарга теттар цхьавола саг хул-кх, хьадергдар из-м ха йолаш я-кх аьнна. Боккха маьлах валар. Маьлах валар да из. Къа дут цо. Къа дут цо, масала, ламаз ха ца яхийтача. Амма бакъда эггара езагӀа йолча Ӏамалашта юкъе Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, белгалъяьккха Ӏамал я-кх ший ханнахьа даь долаш дола ламаз. ТӀаккха цхьа паргӀато я-кх из, наькъа из вале паргӀато я цун ламазаш лоацде гулде йиш йолаш. Иштта ламазашкахьа Дала енна йолаш йола паргӀато я вайна, цига денз цхьа иштта паргӀато йоллашехьа, кхы а чӀоагӀа цунгахьа кӀоаргало еш, ламаз ца деш лелар унзара белхах болх ба из вай динага делча. Раьза хилва, Адам, баркал. Адам, хӀанз цхьа хаттар дар из, ламаз эцар ширк да, суннат ламаз аьнна деш дар-кх, хьалха боккхийча наха дора из, хӀанз а деш да, са Даьла къахетамца. Из ламаз мишта да, мишта де доагӀа из белгалде яхаш вар из. Ламаз эцар ширк да, суннат ламаз. Пайхамара цӀерагӀа, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дукха хьадисаш даьхкад. Ламаз ийца ваьнначул тӀехьагӀа, саг ламаз ийца ваьлча, дӀаэтта ши ракаӀат суннат ламаз цо дар. Имам Бухаре, Муслима дийцача хьадисага хьоахаду, иштта ламаз ийца ваьнначул тӀехьагӀа ши ракаӀат суннат ламаз даь волаш вола саг, цунна хьалха дӀа мел даха къинош Дала гешт дергда. Цхьаькха имам Муслима дийцача хьадисага хьоахаду, цунна тӀехьа ялсмале вахар декхаре хул шоана. Мел хьаде атта долаш, амма бакъда шийна духьал хулаш бола маьл боккха болаш, Ӏибадат да из. Дала ялсмале вахар декхаре волаш оттаву-кх из саг, цхьа из ламаз цо хьадича. Амма бакъда цу хьадисашкахь белгалдаьккхар фуд? Ӏайха деш долча Ӏибадатах уйла яха волаш. Уйла тӀаяхийта. Иштта дунен хӀамах уйла йодаш волаш, дунен тӀа мел долча хӀамах уйла ца еш, иштта цу тайпара ламаз ийца а ваьнна, дӀаэтта, из цӀена ши ракаӀат суннат ламаз хьадича, иззал маьл хьоахабу. ТӀаккха Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, да, Билалага, ший асхьабага, Пайхамара бӀаргадайна хиннад-кх из ялсмале ваха хилар. МалагӀча бахьанаца вахав хьо, аьнна, хаьттачул тӀехьагӀа, наха лелачох сов хӀама хац сона, аьннад Билала. Айса ламаз ийца ваьнначул тӀехьагӀа ши ракаӀат суннат ламаз деш хилар мара, аьнна, цо хьоахадаьд цу ламаза дезал. Къахетаме волча Дала из деза Ӏибадат леладе иман лолда вайна. Амин. Даьла раьза хилва. ТӀаккха цхьаькха хаттар да, хӀанз санна да ер, наькъа араволча хана деш да ши ракаӀат суннат ламаз. Из белгалде. Пайхамара цӀерагӀа, Ӏалайхи ссалату вассалам, белгалдаьккха къамаьл доагӀа. Валлахь, наькъа доацаш дий, хьо цӀагӀара аравоалача хана ламаз да а даь, хьо цӀагӀара аравоалаяхьа, во долаш долча хӀамах хьо лоравеш хургва. Иштта чувеначул тӀехьагӀа Ӏа ламаз деш хилча, во долаш долча хӀамах хьо лоравеш хургва. ТӀаккха из къамаьл хьо цӀагӀара аравоалаш долча хӀамах да из, валлахь, наькъа хьо водаш веце. Амма бакъда да, Малик мазхӀабагахьа Ӏаламнаха къаьстта хьоахаду из хӀама, наькъа хиларгахьа, хьо наькъа вахаргахьа, къаьстта из суннат ламаз даь аравалар тожалагӀа долча белхаех болх ба аьнна хьоахаду из. Но аз сайхазла ях, валлахь, наькъа хьо водаш веце, юрта аравоалаш вале, шахьаре да хьо аравоалаш вале ахьа, Ӏибадат даь, ламаз даь хьо аравалар тожалагӀа да хьона. Даьла раьза хилва. Цхьа сага мотт, Адам, цхьа къаьстта нигат де хьо цунга, е тайпара нигат де деза аьнна хьоахадаь аьнна. Нигат дар мишта хургда цун, масала, ламаз эцар ши ракаӀат суннат ламаз дий, нигат мишта дергда цо? Лоаца белгалде вайна. ХӀанз Ӏа хьоахадаьча тайпара, ший ламаз ийца ваьнначул тӀехьагӀа, ший ламаз ийца валарах долаш дола суннат ламаз да-кх аз дар аьнна, вайна хӀама хой, дег чухьа нийят хилар эггара керте да. Из цун хилча, кӀезига дар кхоачам ба, багахьа да из нийят, аз нийят дар ламаз эцара ши ракаӀат суннат ламаз де яхар, цо дӀаоалаяхьа, кхаь мазхӀаба боагӀаш болча Ӏаламнаха, имам ШафиӀий мазхӀабагахьа хьоахадеш, къаьстта вай мазхӀабагахьа тожалагӀа да шоана багенца ший дег чухьа долаш дола хӀама чӀоагӀдар. Амма бакъда керте йолаш йола моттиг дог да. Цу дег чухьара, хӀанз сай ламаз ийца йисте валарах, суннат ламаз да-кх аз деш дар аьнна дӀадехкале хьалха, из нийят хила деза цун. Иштта кхыдола суннаташкахьа. Даьла раьза хилва, Адам, баркал. Адам, вай программа чакхйоалаш тӀехьара цхьа бусалба ший хаттар дайтар, да, базар тӀа балха хиларца, цхьа цу метте балха хиларца, масти ламаз эца дезаш моттиг нийсъелча, из носкешта мас де йиш йий аьнна, из хаттар дайтадар цо. Пезгаш йоацаш, просто носкешта мас де мишта да аьнна. Эггара хьалха вай хьоахадергдар. Тахан ламаз яхаш дола хӀама чӀоагӀа воча хӀама да вай. Тхьовра а дийцар-кх вай ламаз мел лерхӀаме да. ТӀаккха из ламазага кӀоаргало йиш яц. Ламазага кӀоаргало еш болча нахагахьа хургдолаш дола хӀама Дала е жожагӀатечо моттиг кийчъяьлга хьоахадаьд вай. Из бахьан долаш ламазагахьа чӀоагӀа ший леладеш дола хӀама цӀена леладе хьажа веза саг. ЦӀена леладе хьажа веза саг, цунах цхьа хало хул аьнна цунна хете а, Дала хьааттаде да цунна ламазага бехк лорабеш цо малагӀа даь долаш дола хӀама. ТӀаккха носкишта масхьа дар яхаш дола хаттар. Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, масхьа даь, когашца а болаш, масхьа даь ламаз даь хиннад яхаш дола къамаьлаш хьадоагӀа вай. Амма бакъда цу масхьа даь долаш дола хӀама, цу заман чухь уж хинна йолаш йола, цу заман чухь хинна йолаш йола носкиш а да-кх вай, уж тӀаювхаш йолаш йола, когаш тӀа ювхаш йола хӀамаш мишта хиннай, малагӀа бехкамаш да цар аьнна, Ӏаламнаха дукха къамаьлаш даьд царга. Вай ШафиӀий мазхӀабагахьа, имам ШафиӀийчо, Дала къахетам болба цунна, цунна тӀехьа тӀа хьабоагӀаш болча Ӏаламнаха белгалдаьккхар фуд? Из хий чакх ца доалаш хила еза. Лела тарлуш хила деза. Иштта йийха леларгволаш, араваьнна лела йиш йолаш тайпара хила еза. ДӀа, хьакхингаш къайлайоаккхаш хила еза. Нажас бӀехача цӀоках яь хила йиш йолаш дац аьнна, иштта хьоахаду. Абу Хьанифат мазхӀабагахьа уж хий чакхдоалаш ца хилар дукха ца оагӀорахьара цун бехкамаш белгалдоаккх. Малик мазхӀабагахьа цун бехкамаш белгалдоаккх. Ахьмад бин Хьанбал мазхӀабагахьа кӀезига паргӀатонаш чӀоагӀа я цунгахьа. ЧӀоагӀа я цунгахьа. Амма бакъда вай кхаь мазхӀабага хьежачул тӀехьагӀа, къаьстта вай ШафиӀий, вай лелаш долча ШафиӀий мазхӀабага вай хилча, цунах ламаз эцар хулац. Хий цунах чакх ца доалаш хила еза уж тӀаювхаш йола хӀамаш. ТӀаккха тахан заман чухь из хий чакх ца доалаш хьаяьй, дӀатӀахьежача носкиш мо йолаш, Ӏа тӀаихача хий чакх ца доалаш йола хьаяьй уж. Е дӀа пезгаш оал-кх вай цунах, боккхийча наха леладеш. Валла когаш тӀа ювхе ца ховш, цхьа хоза хьаяь тахан заман чухь йолаш я уж. ТӀаккха из бахьан долаш, дукхагӀа болаш болча Ӏаламнаха цунах ламаз эцар хулац аьнна аьнна хилча, чӀоагӀа тоам бар-кх бусалба саго фуннагӀа дале а, шийна тешаме дар хьалацар, къаьстта ламаза бехк лорабеш. Раьза хилва, Адам, баркал. Баркал хьона хилара, уж хаттараш тхона иштта хоза белгалдара. АллахӀ раьза хилва, маьрша лелва хьо. Раьза хилва шуна. Хьамсара мехкахой, шоай экрана тӀа бӀаргагуш йолча номера хаттар дайта, иншааллахӀ, тхо жоп тохаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший деза, вӀаший деза волда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.